Әнші әрі композитор Оқпан Жолдасов жаңа ән жазды. Оны кезгелген әншіге ұсынуды жөн санамады. Сол себепті сүйікті әншісі Мадина Садуақасоваға тарту етті. Ол Ару қала Алматы жайында болмақ. Сөзін белгілі ақын Ринат Зайтов жазған. Дегенмен жүрегінен шыққан әнді Оқпан Мырза Мадинаға қалай айту керектігін үйретіп жатыр. Мен бұл әнді сенің даусың естідім. Осы Мадинаға жақсы келеді деп арнайы шақырып жатырмын. Мына қыз жақсы айту керек осы өлеңді. Қызықты туындыға сіздер алдағы Оқпан Мырзаның концертінде баға бере аласыздар. Естеріңізге сала кетейік, ол 1 мамыр күні Республика сарайында өтеді. Бұл кеш бұрынғы кештен өзгерек, дейді Жолдасов Мырзаның өзі. Ендеше қапы қалмаңыздар.